apay palarong nga Rodeta apong Glenn. Anak ko ya. Okay. Ay, apo. Kasi syempre katamo nga in off. Okay. Idol Lawrence, ano pa nga impormasyon? Go na! Yes, Idol Bernard Cunada nga umarte ka nang naaayon sa itsura. Nga paman sa tipilpilyan na alugar dito at department head. Tauray sa unmet nga nakaayayot ilangan na. Bakit taka-arte ka no? Naka-plastic ka, naka-unget, nakatangtangsit na. Apay! Kunada pay nga todo flex pay kadagitigam gamit na irak-rakurak na nga adto ti kwartana ngem ay na pag-isemem data. Agoray ka man, baka sak mo deta nakamatin. Na department head na mo dito eh. Ay. LGU tayo? Ay, hanggang LGU ganti da kamatem no ta. Ket lugar gadi kita gwagwapo LGU. Ano ko maya? Oh. Okay yung amin. Lugar gadi kita gwagwapo di uneg. So, LGU. Oh. Tod, hindi ko na karo din eh. Wala ka apo Glenn. Irak-rakurak na kano nga dito kwartana ngem ay na pag-isemem data kano Idol Bernard yung madakurang. Kung natin asset ti sinesh itay akat basar kadagiti nakapasar keng kuana akat nakaungit. Kasta lang inaldaw kano nga da iti pasitabi ka tayo mga adareglana. Ay! Natangsit ken plastic kano na kunam nga ada iti monthly na. Di ka di girlaling iting? Negative. Ay, negative! Negative. Laler! Isungar nga kasla. Bakit kasla? Ay. Oh, okay. No sabsabali nakangingi it iso nakasla aso ngem do dagiti nakukurapa iti mapan agpatulong ket ay natiltilada kano ti bagbagada keso ag subli-subli ka man napag subli-subli ka kung kuna na kano ganang mapagpugson pa piman dagiti patulong. Bastos inamerts. Ay, hindi pwede yun kapag nasa public service ka dapat maayos ang pakikipagtungo sa kapwa. Yes. Dahil ka no department head ket masarakan iti may sa kadagiti progresibo nga LGU. Ganda ito yung department head ket saan ka no LPT ngem iso na ket LGBT. Isumot lang. Yes. Amok tama muna. Agam amo dan sa kano kan Idol Dennis Gabriel Alibio. Sinesh itay. Sinesh itay. Gets niya na. Para ti Sinesh itay ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez. Tatak! Aram!